Anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ, mơ̆ng mơi yơh lĕ biă kơ tơlơi pơhing, kơ tơlơi phrâo krăp hrơi mông, tơlơi mơthưr wa ñu. Anŭn kơ tơlơi hŏk mơak kơ hrơi Tết anai lĕ anŭn ai ñu, anŭn ayŏng adơi tơña rai kơmơi ta pơ anai ñu hiư̆m pă ƀing ih ngui Tết mơ̆ hă. Anŭn ta rŏ ruai tơlơi ngui Tết anŭn tơdah ta dŏ lŏn čar ta pô tơlơi rơngai, ta dŏ hăng Yuan ta ngui mơ̆. Anai ta dŏ tơlơi kơnăp ta hmâo mơ̆, tơlơi kơƀah anŭn či hmâo ngui ta dŏ čar arăng, ta khŏm tui tơlơi phiăn čar arăng yơh. Tơdah ta ngui lĕ, kơ̆t ta ƀu hmâo ôh mơnơ̆ng mơnuă, sa tơlơi kơnăp wa ñu. Wơ̆t pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Anŭn kâo tơña ih biă kơ tơlơi Tết anŭn lĕ anŭn tŭm boh čar, hrơi Tết anŭn tui ih thâo wa ñu. Mơ̆ng thế giới anai, Tết kơ Trung Quốc anai, tŭm boh čar. Tui si kâo thâo anŭn Tết anŭn lĕ jing ñu biă lah. Trung Quốc, Việt Nam, tŭm anŭn anai kơ. Tlâo Nhật hăng ñu dih sa. Nhật. Mơ̆ mơ̆ lu. Jing lĕ arăng dê lĕ arăng mơngă tui sĭt rai. Arăng dê lĕ jing lĕ gơ̆ mlan 1 mlan 2 kơ jih thun mrâo lĕ anŭn ƀu yơh. Arăng dê arăng djŏ dŏ mlan 12 anai yơh. Yua anŭn arăng ngă dŏ anŭn lĕ ñu biă Noel anŭn. Noel. Jing jih jang toàn cầu. Snăn gơ̆. Snăn ñu hmâo tlâo boh čar yơh. Tlâo boh čar. Snăn yơh kơ tơlơi Tết anai drei ƀuh anŭn lĕ. Jing drei dŏ tơ anai hŏ, tơdah drei dŏ tơ Việt Nam anŭn lu lĕ mơ̆ mơnuih thâo săng hrơi anai ñu kăn čang ngă. Jing djŏ dŏ kơ anŭn hă hơdip dŭn ai drei ôh dŏ arăng gơ̆ jing dŏ Yuan gơ̆. Dŏ drei ngă lĕ hloi arăng jing. Sa dua dah drei mơ̆ ngă lĕ arăng gŏ jing. Arăng gŏ. Arăng mă. Arăng hil mă kơ pô. Ih ƀuh grăp blơ̆ Tết ƀu ta si ngă mùng 2 tháng 9 ñu năm pha hla kơ. Hla kơ anai. Ngày 2 tháng 9 anŭn pah pah ngày 2 tháng 9 tŭ ñu ngă lĕ gơ̆t anŭn. Mùng 2 tháng 9 anai pia ñu pia anŭn dŏ lễ quốc khánh lah, dŏ anŭn anai dŏ ñu dưi blah dŏ, giải phóng ta. Năm 45. Năm 54 dŏ lễ anŭn anai gơ̆. Ñu dưi blah Prăng. Ñu mơkŏ mjing blah Prăng hlŏng truh kơ tơlơi dưi. Anŭn ñu mă. Ƀơi hrơi anai dŏ tơlơi kơ Tết anŭn lĕ jing, drei ƀơ̆ng Tết anŭn lĕ drei hloi arăng. Hloi arăng anŭn drei mơ̆ hmâo ai ôh jing, gơ̆ mơ̆ gơ̆ mơ̆ čang ngă ôh. Ƀiădah ƀu cộng sản mơ̆ tŭ ôh, năm pha hla kơ, đa năm pha bánh chưng Tết anai dih. Ñu huĭ arăng lač jing. Phung dŏ djuai ana drei mơ̆ khăp ôh jing. Mơ̆ čang ôh ƀiădah dŏ tơlơi ñu ngă anŭn ñu ngă. Brei djŏp sang hmâo hla kơ ai. Brei kă djŏp boh sang anai. Čang rai ih lăng Việt Nam nhiệt tình ih dih. Ñu khăp ih dih kơ djuai ana, ñu khăp ih dih kơ lŏn čar ñu ƀuh yơh. Snăn, ƀiădah ƀơi so với čar mơkăn lĕ ñu lač mơ̆. Čar Nhật. Ñu lač lĕ mơ̆ hmâo guôn hla kơ, mơ̆ hmâo guôn rup khua mua ñu lĕ. Ƀiădah ta ih čŭt hla kơ, ih čŭt sang hră djŏ lĕ, sang ih drao djŏ lĕ. Mơ̆ dah pơ sang ih čŭt mơ̆ ñu lĕ, djŏ anŭn ih čŭt, čŭt ñu lĕ. Ih čŭt tlao ñu mơ̆ tŭ. Ƀiădah ƀơi ƀuôn sang ih lĕ mơ̆ hmâo tơlơi khăp kơ lŏn čar, ƀuôn sang ih mơ̆ khăp kơnuk kơna ai mơ̆ gơ̆. Kơ tŭ Yuan anai yơh. Djŏ ih dih mơ̆ tơlơi ñu lĕ. Snăn jing ti anôk hla kơ, ti anôk ƀuôn sang, ti anôk mơnuih drei. Jing grăp čô mơnuih Nhật hmei, grăp čô hmei khăp kơ lŏn čar. Hmei mơ̆ guôn hla kơ, mơ̆ guôn dưm rup khua hmei ôh anŭn ñu lač. Anŭn drei ƀu djŏ ih dih. Ƀơi Hồ Chí Minh dih hiu mgô̆, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, tơlơi kơ hla kơ anai jing lĕ, tơlơi kơ ƀơ̆ng Tết anai, jing Tết Yuan gơ̆, mơ̆ djŏ Tết drei ôh. Ƀơi tơdah Tết drei lĕ jing mơdê drei dih. Mơdê. Djŏ sĕ snei ôh. Dŏ dŭn ai dŭn nuih ai đưm drei mơdê mơ̆. Drei trôč mơdê, drei wiă mơdê, drei pŭt mơdê, dŏ anŭn gơ̆ dŏ drei. Ƀơi ñu dih anai lĕ mơdê mơ̆ jing. Ƀu djŏ hŏng mlan 1, mlan 2, anŭn ñu pia thun phang mrâo ƀơi yơh. Thun phang mrâo ñu lĕ. Ti anŭn mơ̆ djŏ, mơ̆ djŏ. Gơ̆ dua mlan ih gao lĕ. Snăn. Lĕ anŭn jih jang tơlơi anŭn drei ƀuh anŭn. Dŏ, djŏp dŏ ñu ngă ñu mgô̆ đôč drei. Drei mơ̆ mơ̆ čang hloi. Snăn, ta drei mơ̆ hloi drei huĭ mơ̆. Ñu krư̆, ñu kđăl, ñu ngă jhat, ñu čăm biêng. Drei ƀuh snăn, snăn wa ñu tui si kâo thâo săng. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, ih mơ̆ leh, tui wa ñu Thanh tơlơi yet lĕ, kơ bruă Tết lĕ jing ƀuh ƀu djơ̆ năng hă ană ƀuôn sang ta ôh. Yơh lĕ. Tết lĕ jing Yuan ñu mơsĕ mơ̆, Yuan ñu mă Tết lĕ Tết lĕ mơ̆ng pơ Trung Quốc phŭn ñu met wa. Biă mă ih lăng boh hră ñu, mơ̆ng đưm đă ñu iâu boh hră kô anŭn ñu anŭn lĕ boh hră Hán à, nôm ñu anŭn. Hán Việt ñu lĕ ñu lĕ jing boh hră gač. Phrâo ñu Việt Nam ñu tlah đuaĭ, mơ̆ng ƀing Yuan ñu tlah đuaĭ Trung Quốc anŭn mă mơ̆ng anŭn kah ñu hmâo boh hră. Mi. Chữ Latin ñu mă. Latin. Latin. Anŭn tơlơi tŭm klôm ñu mă boh hră Mi, tơ ta mơsĕ ta mơ̆ng ơi yă ta mă boh hră Mi mơ̆ ta. Boh hră anŭn ta lĕ mơ̆ng hră Mi mơ̆, ta lĕ ta pơjing ơi yă ta hlâo truh kơ ta dŏ yua anai. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh abih bang mơ̆, lĕ Yuan anŭn lĕ đưm đă ta mơ̆ng rơnŭk hlâo tŭm gưl, lĕ Yuan ñu tŭm gưl mơ̆. 100 thŭn anai, hơpô thŭn anai, ñu kiăng hlŭn Trung Quốc anai, ƀing ñu. Ƀing Yuan anai. Anŭn kơ ñu đuaĭ ta, 100 thŭn lĕ. Ñu kiăng hlŭn Trung Quốc, mă mơ̆ng hlŭn Trung Quốc anŭn lĕ. Ñu đuaĭ pơ anih kơ lŏn čar tơlơi Tây Bắc anai, kơ Việt Nam, kơ yap Việt Nam. Anŭn ră yua Yuan, Yuan lĕ ñu lĕ jing ƀing ñu lĕ Yunan. Yunan, ñu jing Trung Quốc. Trung Quốc. Ñu tơdloh pơ ta anŭn nao pơ anih lŏn čar Việt Nam lĕ tui lịch sử ñu trŭn lŏn čar Tơpơngư tơdơi, ñu kiăng tơ kơ Prăng. Čơrê ta đưm đă ră hlâo ta lĕ čan tŭng, či Yuan yua jing thơ kĭ ƀu nong nong Prăng jing ĕ. Ñu nong nong Prăng pă Prăng nao pơ ñu nong tơ yơh. Rơnŭk anŭn ta ƀuh, ta sem lăng tơlơi yŏng lịch sử, ană ƀôn sang, leh dơ̆ng ƀing Yuan ñu čih mơ̆ Mi ñu sĕ mơ̆. Prăng ñu yua dah mơ̆ng thế giới anai ră čih ră thâo abih bang. Pô djuai anai mơ̆ng pă ñu biă, djuai anai mơ̆ng pă ñu rê, djuai anai mơ̆ng hlơi ñu nao. Rơnŭk anŭn tŭm gưl ƀơi. Kơ tơlơi blah ngă. Yuan. Leh kăng leh hăng Mi ñu blah mơ̆n. Leh dơ̆ng lu čar kăn kơsung blah. Đưm đă hlâo ƀu hmâo tơlơi nhân quyền sĕ anai ôh. Nhân quyền phrâo đôč kơ tơlơi nhân quyền. Tŏ mơ̆ng rơnŭk, Mi ñu kơñăm blah čar Yugoslavia. Tŏ mơ̆ng anŭn yơh arăng thâo kơ čar Mi ñu hmâo tơlơi rơgơi. Truh ta ră anai. Tơdah ƀu hmâo ôh tơlơi Mi ñu pơdah kơ tơlơi rơgơi, pơdah tơlơi pơtuh anŭn, ha čar anŭn djai pô čar anai ñu rơnŭk ƀu hmâo pô hlơi ôh huĭ. Mơ̆ huĭ ôh, blah mai, blah mai truh ta anai. Ñu anŭn tơlơi hling hlang kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah abih bang hă anai arăng chấp nhận kơ čar Mi yua đàn anh thế giới. Kơ ta pă lŏn lah. Čar hlơi ƀu tui, čar hlơi ƀu gưt, leh ñu hmâo đồng minh. Tui hăng čar Mi, ta rơwe biă kơ tơlơi čar Mi, ñu riêng đặc biệt kơ čar Mi lĕ ñu hmâo rơgơi, tơlơi rơgơi ôh. Yua kơ ta ƀuh ñu hmâo tơlơi rơgơi lĕ. Ta lăng mơ̆ng hră, mơ̆ng thông tin báo chí, kơ tơlơi yơh lĕ anŭn lĕ. Mơnuih yua Thái mơ̆n. Sơkai Einstein anŭn, sơkai pô mơkra pô tuh. Ñu blơi mơ̆n tăm yơh. Yua čar Mi ñu hmâo tơlơi rơgơi, ñu ƀuh pô hlơi hmâo tơlơi rơgơi, ñu blơi yơh. Ñu blơi kŏ mơjing čar ñu pô. Yua anŭn mơ̆ng thế giới nước Mi hă anai lĕ ñu yua hàng đầu thế giới tăm yơh kơ tơlơi kra pô tuh. Pơ kơ Trung Quốc, Trung Quốc ñu lu mơnuih yơh, ñu rơgơi samơ̆ ñu tlĕ Yuan yua bản quyền arăng. Tlĕ tŏ dŏ arăng. Tlĕ tŏ dŏ arăng hă. Mă kra tơ ñu. Mă tơlơi mĭn arăng đôč, mă tơlơi mĭn arăng đôč. Tơlơi mĭn arăng đôč. Yua anŭn ta lĕ tui mơ̆ng thế giới anai hă anai arăng ƀu ta dŏ ka ƀu thâo. Tar ƀar lŏn lan hlơi lu đồng nhất thế giới anŭn. Nhất Ấn Độ. Nhất Ấn Độ nhì Trung Quốc. Ta mĭn lĕ Trung Quốc kơ lu kơ, Ấn Độ ih lu hloh kơ Trung Quốc. Lu hĭn. Lu hĭn. Yua anŭn mơ̆ng ñu yua mơ̆ng thế giới anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo rối loạn. Lu tơdah čar ƀơi ƀu thâo kơnang, ih dih čar ƀơi ƀu hmâo tơlơi đồng minh ôh. Čar anai či rai đôč. Tui ta ƀuh Yuan hă anai Đảng Cộng sản Việt Nam wa ñu tui kơ sem lăng hă anai ƀu hmâo pô hlơi đồng minh ôh. Đặc biệt với Đảng Cộng sản kơ ñu pô yơh. Hă anai hăng Nga, Nga kẻ thù kơ ñu, Trung Quốc, Trung Quốc kẻ thù kơ ñu. Hlơi ñu kiăng păng, anŭn hă anai tơ ƀuh hơdră Tô Lâm ñu nao phương hướng hă anai lĕ ñu kiăng. Kơ Mi. Ñu lĕ mem dẻo hăng kơ Mi, kiăng Mi čuh, kiăng Mi djru kơ ñu, Mi pơmŭt quân sự kơ ñu, Mi djru phao kơtang kơ ñu ñu mĭn. Sa ka ƀu thâo kơ chiến lược kơ Mi lĕ kiăng tơdah ñu mŭt, ñu khăp thực thi kơ bộ luật anai. Tui ih chẩn đoán kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hăng Mi mơ̆ng anai pơ anăp, anŭn hiư̆m pă ih ƀuh hơdră kơ ñu, ñu cứng mơ̆ hă ƀôdah hiư̆m ƀơi, tui ih ƀuh wa ñu. Tui si kơ ƀuh snei. Tơdah ñu cứng lĕ arăng srăng hlŏng brơi cứng hlâo jing. Anŭn bắt buộc ñu mem dẻo. Ñu mem dẻo lĕ ñu tuân thủ dŏ luật pháp nguyên tắc arăng đề ra kơ ñu. Tơdah ñu cứng lĕ snăn jing arăng sử dụng dŏ vũ lực yơh jing. Snei dŏ anŭn drei ƀuh dŏ sĕ si dŏ Tô Lâm anŭn ƀuh lu blư̆ drei khăng lač. Djŏ lŏ ƀiă ôh. Ñu bi mdlưh khua mua tơ ñu. 29 čô. Đầu tiên gơ̆ drei ƀuh dŏ Nguyễn Xuân Phúc. Nguyễn Xuân Phúc. Leh anŭn drei ƀuh anŭn Võ Văn Thưởng. Leh anŭn drei ƀuh anŭn Phạm Bình Minh. Đa dŏ Trương Thị Mai. Dŏ Chủ tịch Quốc hội lu mai tăm ih tĭt luôn. Hlŏng truh kơ sĕ si drei ƀuh Lưu Bình Nhưỡng gơ̆. 29 čô, 29 čô anŭn đơ phung Đảng Cộng sản, anŭn ñu lač jing bộ máy dŏ điều khiển Đảng Cộng sản hrơi anai thâm hụt lĕ. Jing Tô Lâm bi rai lĕ jing. Bi rai lĕ jing. Ih lâo kơ ñu bi rai anai lĕ jing ñu čang lĕ sĕ si hơdră dŏ tui si drei ƀuh anŭn. Ñu čang nao mŭt hŏng phung tư bản jing. Tư bản. Ñu nao hŏng Mi. Snăn. Snăn yơh, ƀiădah ñu mă lač ôh kơ klei anŭn ñu nao hŏng Mi, anŭn ñu bi rai hĭ lâo, lĕ bi rai kơ ñu dưi nao hŏng Mi, ñu dưi điều khiển. Ih ƀuh yơh. Snăn tơdah lĕ lŏ ngă kơ ñu lĕ jing, lŏ mâo mơnuih gơrai jing lĕ. Anŭn yơh, Ñu dưi mŭt yơh jing. Lĕ ñu mŭt dŏ bộ máy, dŏ hệ thống, dŏ Đảng Cộng sản anŭn. Ñu huĭ jih yơh jing. Huĭ jih. Ñu mă tư bản chủ nghĩa anŭn ñu pia giải thể Đảng Cộng sản. Snăn lĕ kăn hăp tuč, jih jang tơlơi anŭn. Snăn lăng anŭn ñu dưi nao. Ƀu tơdah ñu ngă anŏ kơtang, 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 ñu čang mŭt arăng djăp mơtam anŭn ñu mơ̆ dưi ôh, arăng mơ̆ brơi ôh yơh, jing arăng ƀuh lĕ yơh. Snăn ñu phải du. Leh ñu mŭt, leh ñu anŭn djăp dŏ dô anŭn ñu srăng hmư̆ tơlơi arăng. Tơdah ñu mơ̆ hmư̆ tơlơi arăng jing, tơdah anai hmâo tơlơi. Ƀuh yơh, anŭn jing ñu nao lĕ, ăt ñu ƀĭ mơ̆, tơdah ñu dŏ, ăt ñu ƀĭ mơ̆. Ñu hmâo dua ană hai lăn. Anŭn kâo khăng lač, jing msĕ si drơi ƀuh anŭn Đảng Cộng sản dŏ Nga anŭn snăn anai gơ̆. Dơ̆ng mơ̆ng năm 45 ñu êngiê truh kơ năm 90 anai, ñu sụp đổ yơh. Yơh ngă, ñu năm đuổi khủng hoảng, ñu hmư̆ tơlơi Mi jing. Mi lĕ ih hluai mơi. Ih deh pă boh čô, ƀơ̆ng prăk đô la, ƀuăt, ih ƀuh yơh. Ñu nao mơtam yơh. Gơ̆ ih dih mơ̆ hŏk đa mơta, dŏ ƀuh ƀô̆ anŭn lač kơ ñu. Dŏ Gorbachev anŭn. Wĭt tơ čar ñu tăm pơđa mơta iâu Cuba anŭn. Čar anŭn điêt leh, čar anŭn ƀiă đôč mơnuih tlâo pă triệu anŭn dưi đảm nhận, dưi ñu dua, dưi pơđao. Dưi bảo vệ, dưi ñu dua. Wĭt čar ñu soh leh, ñu lač Mác Lênin ngă. Làm cho dân khổ 50 năm, dơ̆ng mơ̆ng năm 45 truh kơ năm 90. Chủ nghĩa xét lại nao hŏ Mi ñu lač. Rem drŏng Mi dru. Nao bloh tăm Đŭk Đức, Tây Đức, čăm hĕ, lŏ wĭt msa. Rumani, Bulgari, Ba Lan, tiếp khăp Ukraina, nao hŏ NATO hơai, ñu kơ brôñ dŏ kơ. Lŏ mơ̆ng mơnuih. Lŏ mơ̆ng mơnuih či. Bắt đầu ñu krĕng anŭn, bắt đầu hơnai ñu blah hĕ plŭk nă. Ti jing, mơ̆ yua ôh snăn mơ̆ anai. Tô Lâm ih kăt lăng. Ñu nao hĕ ƀĭ mơ̆, ñu lui hĕ ƀĭ mơ̆. Ih lâo dai, ñu nao ƀiă dah, ih lâo dai. Tơdah ñu mơgưt ôh jih jang tơlơi anŭn ƀĭ. Ñu rai. Ñu rai, snăn wa ñu jih mông lĕ. Anai dơ̆ng, tơmơ̆ mơ̆, tơdah ñu giải thể Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ pô tui ană ƀôn sang Đêga, tơdah kơ quyền lợi kơ ta hiư̆m pă tơ ih ƀuh lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Drơi hmâo čar yơh. Ñu phải ba wĭt čar drơi yơh. Ñu ba wĭt ôh Mi lĕ mbĭt anŭn. Anŭn kâo lač. Ih Đêga drơi tui nao čô hrôk, dŏ čô sui, mă lăm čuê. Ăt gŭ čăm. Ñu ƀĭ yơh jing, arăng pĭt hŏ drơi lĕ yơh. Anai arăng ƀu ƀuh ăt drơi jŏng mơ̆. Snăn ñu. Snăn lĕ anai hĭn. Drơi srăng mă wĭt snăn. Bơni abih bang mĕt wa, ih mơ̆ laih tơlơi wai thanh tơlơi yet laih čun, hăng tơlơi yet lê, tui ayŏng tơ kơmơi hăng ta ƀuh klă ih. Yuan ta tơ ih lĕ ñu abih mông ñu laih. Nao ñu djai, dŏ ñu djai, mơ̆ nao ñu hrŏk dŏ ñu suai jing. Anŭn tơlơi anai lĕ abih bang ană ƀôn sang mơ̆n tăm tăn, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Anăm hmư̆ kơ arăng plư ôh Yuan lĕ ñu djai laih. Akŏ ih thâo anŭn pơjing ôh mĕt wa. Anŭn dŏ ayŏng tơ kơmơi hrơi anai, biă mă mơguah mơi kiăng đŭng grăp hrơi mông sa kơ khăp pap abih bang ayŏng tơ ƀôn sang. Tui Jrai New Free hmâo tơlơi lu kŭn tăk. Tơlơi ruă tăk kă, ƀôdah tơlơi biă hyu pơdih pơ anai. Anŭn mông anai mơi đŭng tơlơi yet lê anai, biă ƀôn sang tơ hmâo čang rơmang. Bơni ƀôn sang khăp ing sĭt lăng. Lač čăk lu.